Słuchajcie, były ostatnio egzotyczne wycieczki. Była północ, były Czechy, było Podkarpacie, był nawet Sosnowiec. A może by tak teraz gdzieś dalej? Może na Islandię? No. I o Śląsku, i o Korfantym sobie można w Pyrzowicach poczytać. O, można? Można. 2 godziny opóźnienia. Rozdupi mnie. Czyli mamy 4 godziny do wylotu. Nagowa nie leci. Można coś zjeść, można sobie pojeździć schodami. No. I jak fajnie, co? 22 zł, ale Żech dostał serduszko. Żegnajciu. Trzymcie i na kciuki, żeby się ten fliger nie zdupił do oceanu. Вчора або позавчора. 5 євро валют кінець. Тобто 100 євро мені коштував багаж. No dobra, to idziemy. Klimat nie rozpieszcza. Coś jak u nas, tylko mocniej pada. A to lotnisko takie, no, oszczędne. Tu jakieś, nie wiem, stoi hop, albo baba. Jest kierowczynia Patrycja. Siema! Którą nawiedzam na Islandii i proszę Państwa, powiem tak. Weźcie coś do jedzenia, weźcie do picia. Zostawcie suba, zostawcie lajka, bo to będzie potężny materiał śląskiej przygody islandzkiej. O! Ten baran jeszcze przed chwilą radośnie biegał po stoku. Tu po północy, u nas po drugiej. Zobaczymy, co się stanie jutro. No. Próbuję trochę rozkminić wymowę tego języka, żeby przynajmniej jakieś podstawowe zwroty umieć przeczytać. Czy jak to jest możliwe, że FN wymawia się jako BN, a RN wymawia się jako DN? Przecież to jest nienormalne. Pogoda jakby lekko lepsza, ale to jest nic. Patrzcie, kto tu produkuje mięso. Pięknie. Proszę, krajobraz, konie, góry wulkaniczne, zero drzew, tutaj stream i Patrycja, zobaczymy. To jest jakiś złomowiec chyba w ogóle. Takie stoją szroty, a za szrotami proszę bardzo, o, cyk. A, Patty, ja tam widzę Makłowicza na szczycie, on tam nagrywa coś. Tu jesteśmy teraz w takim fajnym, darmowym muzeum, gdzie są pokazane właśnie takie, a zresztą zobaczcie, to jest historia Islandii, jak to wszystko wyglądało po kolei, jak tutaj przyszło chrześcijaństwo. Tak na marginesie w podobnym mniej więcej czasie jak u nas, około X wieku. No i wszystkie, prawda, tutaj bitwy wikingowych wojowników. Potem już za chrześcijaństwa, proszę, mnisi, przepisywanie ksiąg. No i oczywiście sagi, czyli to, z czego te skandynawskie narody słyną ze spisywania historii w takich właśnie historiach. I co ciekawe, Islandczycy dzięki temu, że mają taki wyjątkowy język, odizolowany od reszty świata,
są w stanie w miarę do dzisiaj odczytywać te teksty sprzed tam 800 lat na przykład i rozumieć, o co chodzi. No tutaj proszę, Gunnar i Halgerthar, czyli no taki tu chyba Mieszko i Dobrawa w wersji islandzkiej. Pati, tu jest fajny piast kołodziej. O! Taki wodospad! Ale pięknie! Tam już pięknie leje deszcz. Trzeba się zbierać. Tu te widoki da się na spokojnie podziwiać tylko z auta, Patrycja. No. Gdyż wieje. Ale chyba z 50 km na godzinę wieje. Myślę, że lepiej. Drodzy widzowie, przy niedzieli jest kościół, ale czy wpuszczą do domu Bożego na Islandii? Zobaczymy. No niestety, proszę Państwa, zawarte. Szkoda, ładny kościółek, tu jakiś cmentarz stary, ale no niestety nie da się wejść. Kościół numer 2. Czy tu można przyjść się pomodlić? Zobaczmy. Patrycja, wychodzę. Jak nie wrócę do jutra, to znaczy, że mnie zdmuchło do oceanu i gdzieś tam dryfuję. Czuję, że nic z tego nie będzie. Niestety furtka otwarta, ale kościół zamknięty. No trudno. No jest 18:59, czyli na polskie warunki 20:59, bo tu jest 2 godziny tego do zadku. Chłopaki z baraków. W takiej chałupce śpimy, znaczy tu śpi, tutaj śpią pracownicy pobliskiego hotelu, czyli właśnie Patrycja i Daria. Ja dzięki uprzejmości ich szefowej też mogę tu z nimi być. No i tak to wygląda. Zaś zaczyna padać po leku. No jest tu pięknie, no absolutnie coś innego przyrodniczo i krajobrazowo, jak w Europie, że tak powiem, kontynentalnej. No ale klimat jest ciężki ogólnie, w sensie no jest mokro, dużo pada, dużo bardzo mocno wieje. Także co, mam nadzieję, że na następne dni będzie trochę, no przynajmniej żeby nie padało i nie wiało, żeby szło coś ponagrywać, także miejmy nadzieję. Ponoć taki islandzki tyskacz, ale przed nami dzisiaj jakieś 3 godziny drogi, Patrycja, tak. 3 godziny cel. Skaftafet, Park Narodowy Skaftafet. Park Narodowy! Klimatycznie dzisiaj podobnie, u nas gorzej, ale tam z przodu już widać, że tam, o i tam. Ale my jedziemy w tamtą stronę. A my jedziemy tam, ale tam też już wygląda, że może coś z tego będzie. Ciekawostka lokalno-gastronomiczna. Patrycja kupiła mi jednego z nielicznych batonów, które nie są z lukrecją, bo Islandczycy mają zajoba na punkcie lukrecji i do większości słodkości ładują lukrecję, którą ja, jako normalny na umyśle człowiek, nie lubię. Patrycja? Też nie lubi, a oni lubią. Taki Voltaren Forte 100 gramowy kosztuje tutaj około 100 zł w przeliczniku. Ile w Polsce? W sumie nie wiem, ale możecie sobie sprawdzić, albo wiecie, to możecie porównać. Ciekawostka numer 3 na dziś. Na Islandii jest 3 razy więcej owiec jak ludzi. Pogoda zrobiła się fantastyczna, a widok jest przyzwoity, musicie przyznać. Chałupka, Patty, idź tam, obejrzyj. Idź tam, idź zobacz co tam jest. Tak się puszcza kobietę przodem, nawabia. I co? No w Krakowie 3,5 za miesiąc plus media. Proszę Państwa, bliskie spotkanie 3 stopnia. Idź pogłaskać sobie konia terapeutycznie. Ja na 2 obiektywy. O, Patty, za tobą. Jestem otoczona. Poczujesz? Jestem ciota otoczona. Ten chce bardzo zjeść mój sweter. No.
Ziomek. Nie, bo ja się boję, że mnie użre mocno. No, znaczy, no konie żrą ogólnie, ale może nie te. Trzeba już go wziąć ze sobą. No i nasz koń, no. Ej, nie jedz auta. Jak w Jurajskim Parku. Ty, lusterko żre. Ty! Kurwa, to jest wynajęte auto, zostaw to. Byli konie, jest Dobre i, krówki. prawda, bydło, że tak O, ale powiem. cyce mają, one nie są wydojone, Mikołaj. Może do dojenia idą. I jest! Dokonało się islandzki radzionków. Tylko, że ten leży nad oceanem. Zaślubiny z oceanem! Czarna plaża, czarny ocean, ale wieje. O kur... Patrycja! Co to jest za dziki kraj? Co tu się dzieje? No. Bardzo dziwnie wyglądają te zielone rośliny na tym wulkanicznym czarnym piachu, jakbyśmy byli dosłownie na jakiejś wyspie na końcu świata. Nie, Patrycja? No. Tu jest 40 minut jazdy. Przed nami, no, krajobraz powtarza się. Wodospadzik, owiec akurat nie ma, góry, a nie, są owce. O, ale pięknie. Widzowie na YouTube, patrzcie, macie to u siebie, tam w tym, gdzie oni tam mieszkają. Jechaliśmy po 3 godzinach, tak naprawdę to pewnie łącznie po 4, do parku krajobrazowego Patrycja o nazwie Skaftafet. Masz tam nazwę. A faktycznie. I tu, prawda, podziwiamy uroki fantastycznej, wiejącej. Można. Tu jesteśmy, czat. I tu Jesteśmy tu. Bardzo a fajna nazwa. przyjechaliśmy stąd. i szczyt największego lodowca. O, tam. Most na rzece Kłaj. Idziemy, wspinamy się. Jest męcząco, jest trudno. Nie wiem, czy dam radę. Przeszedłem już z 20 metrów. Nie ma letko, ale Patty mówi, że to jest jej ulubiony wodospad. O, tu tak, no powiecie, tu jak Bytomka. No coś w tym stylu, tylko mniej śmierdzi. A tu? O proszę, o. No, ale idzie podejść jeszcze bliżej, idziemy. No, nie najgorzej, faktycznie. Wodospad zdobyty. Kolejny cel i miasto Wik. Wik i język lodowca. Jest miasto Wik z kościołem. Chleb islandzki wygląda jak? Czyli taka cała, 720 koron cały. Jakoś cały. Taka kawa tutaj ze Starbucksowa 419 koron, czyli jakieś 30 zł? Nie, co ja gadam? 13 zł, a w Polsce, ale też dużo, ze 7, 8? Słuchajcie, widzę piwo, mówię bierzemy, ale zapomniałem, że tu w takim sklepie się alkoholu nie kupi. Tylko w sklepie z alkoholem, a sklep z alkoholem był do 6, a to ma 0,5%. Łe. Ostateczny dowód, że ta wyspa jest skolonizowana przez Polaków. Jakie są języki w kasie? Islandzki, angielski i polski. Proszę bardzo. Pogoda niestety ponownie daje się we znaki. I zobaczmy, czy poczciwy Ślązak znajdzie miejsce na duchowe... No wiecie, o co chodzi. Czy będzie otwarty aby jeden kościół na tej wyspie? Piękna pogoda. Czy sam idzie?
Czekaj. No nie idzie. Nie idzie. Słuchajcie, zupa za 100 zł. Zupa lawa w wulkanie i najśmieszniejszy jest chyba ten chleb. To nie jest gąbka, to jest chleb. Patrycja, kto to widział? Czegoś takiego nie znamy. Żeby ale być uczciwym, to muszę przyznać, że w tej cenie można zjeść swoją chlebową miskę i potem ci jeszcze raz doleją. Nalaliśmy dzisiaj z Patrycją sobie ze strumienia przy wodospadzie wody do bidona i powiem wam, że to jest jedna ze smaczniejszych wód, jakie piłem. Mam tylko nadzieję, że 20 metrów wyżej przy tym strumieniu nie stał jakiś gościu i nie szczał do niego. Dzisiaj pogoda, proszę państwa, obiecująco się zapowiada. Kierowczynia dzisiaj Daria, Patrycja z tyłu, jadymy na lodowca. Cóż tu dodać? W drodze na lodowca. Nie mogę długo kamerować, bo wszystko zamaka, ludzie w pizdu. Patrycja nawet już jest cała mokra. Był jumper V2. No i w las. Zdobywca kamienia lodowcowego. No, wykorzystując 5 minut bez ulewnego deszczu, proszę bardzo. O. Daria, a proszę wytłumaczyć, dlaczego te lodowce są takie brudne jak śnieg w Bytomiu po 2 dniach? Jakby ogólnie to są zanieczyszczenia z powietrza i pyły z gór i tak dalej. I jak wieje wiatr, to on to wszystko przenosi i osiada to na lodowcu. A te niebieskie takie części, co widzicie na lodowcach, no nie? To są, jak się odłamie lodowiec, to jest taki czysty, głęboko zamrożony lód. Dziś przy środzie pogoda, moi drodzy, bajeczna. Nie pada, nie wieje. Dziś za kierownicą pani Daria. Plan taki: gejzery, wodospady, parki narodowe z płytami tektonicznymi. Zobaczycie. Proszę państwa na YouTubie, lekko wieje. Odważnie, ale ja tam nie mam odwagi. Tu, proszę państwa, gejzery. Gorkie źródła. Woń siary, czyli zgnitego jaja, roztacza się dynamicznie. Może uda się uchwycić jakiś, że tak powiem, wystrzał. W oczekiwaniu na wystrzał. Wszyscy w napięciu. No! Z dużej chmury mały deszcz. No. O! Nie nagrałaś? Nagrałam tylko. Wjechaliśmy przed chwilą do Parku Narodowego. Daria, park się nazywa? No właśnie, tak. I jak państwo widzą, o, łażą jacyś ludzie. Tu już krajobraz, przyroda zupełnie inna. Jakieś takie tu czerwone, tu żółte, tu zielone. Przed nami góry. No pięknie, wspaniale. Daria, proszę powiedzieć, jakie tu widzimy gatunki roślin na tym zboczu? To jest pewnie porost islandzki. Nie, dobra, szczerze mówiąc, to nie wiem jak się nazywają, ale Aha. pod ochroną. Rzeki, strumienie, proszę, no cudownie. To może to nie jest Goczałkowice-Zdrój, ale przyzwoicie. No i proszę, gwóźdź programu. No, bardzo ładnie. Proszę, jak się zrobiło pięknie i wiosennie, letnie można powiedzieć. Ale wulkany są za chmurami. Wulkany za chmurami, a za kierownicą na odmianę Patrycja. Kierunek
Stolica tego państwa, potężne miasto, chociaż mniejsze od Bytomia, Reykjavik. Trzeba jechać... O, tam! Czołowe danie kuchni islandzkiej. Hot dog z wytwórni parów SS. Przybytku o nazwie Pylsuwagin. Z czego słynie miasto Reykjavik, proszę Państwa? Z bardzo charakterystycznego kościoła. Zaraz tam pod niego podejdziemy. Tęczowej ulicy. Słyszałem, że tak ma wyglądać piekarska w Bytomiu po remoncie. Fish and chips. Tu można sweter kupić, tu zjeść. Biżuteria, fajnie chałupki pomalowane. Elegancko. No, można? Kulturalnie? Można. I proszę, czysto, nie ma śmieci, nie ma petów, nie ma chustek, nie nasrane, domy nie pobazgrane farbami. Oj, brakuje u nas trochę tego nordyckiego porządku. Znaczy, byłby taki, jakby wszyscy ludzie byli tacy jak ja. Ale to... Idę aż chcę kupić pamiątkę z tego wszystkiego. A tu, proszę Państwa, w ramach promocji najnowszej odsłony Baldur's Gate. O! Tak się robi marketing, kurde bele. Ciężko o oryginalniejszą bryłę kościoła chyba niż ten w Reykjaviku. No taki jest inkszy, niespotykany, a tu dumnie stoi, proszę Państwa, powiecie Mieszko I, Bolesław Chrobry, blisko. Leifr Eriksson, syn Islandii, odkrywca Winlandii. No i co? Fajne miasto, mówiłem, schludnie. A tu proszę, jaka fajna chałupka, taki szynk. O, do takiego to by poszło na jedne fajne piwo. Tu proszę, wikingowe hot dogi. I tak się to żyje, Patrycja. W Reykjaviku. O, i tak jak mówiłem, fajne murale, fajne malunki i bardzo mi się podobają te chałupki tak pomalowane na takie różne barwne kolory. Ale wszystko... Pomimo, że takie kolory można by powiedzieć pstrokate, to wszystko zadbane tak ze smakiem. Fajnie. A jakby się ktoś zastanawiał, czy na Islandii jeżdżą hulajnogami elektrycznymi? Tak. Tu proszę, jest ich dom. Hulajnogi nazywają się hop. I tutaj sobie śpią. A tutaj już tak z dala od tego niskiego, starego miasta takie budowle nowsze, moderne. Takie, no... Takie, jakie można znaleźć już w każdym kraju. Może się to podobać, ale nie jest to nic specjalnie oryginalnego. A tu proszę, obok znajomych wikingowych nordyckich chatek rysuje się jakaś bardzo ciekawa, masywna budowla niczym z Wolfensteina New Order. Cóż to jest? Niestety wydarzyła się rzecz straszna. Patrycja zobaczyła fajnego kota i... Cóż... To będzie coś, Patrycja, pomiędzy więzieniem a teatrem. Okazuje się, że nie. To nie było więzienie, to jest teatr. Nocne życie Reykjaviku zaczyna się. Reykjavik, miasto, które nie śpi nigdy. Tak naprawdę to nie wiem. Tak sobie tylko wymyśliłem. O, Dynkmale. Przejścia dla pieszych wyjątkowo słabo oznakowane. No i tak to jest. O, i Hard Rock Cafe. A my też mamy Hard Rock Cafe w Katowicach. Punkt widokowy, uwierzcie mi, ale tam jest miasto. O, ale wieje. Kierunek pomidorowa restauracja. No. Patrzcie, takimi autami się na Islandii jeździ, o, a nie takim pryteckiem jak my. No i tu już proszę widać pomidorzane, tomatowe królestwo. Wszystko, tam ponoć wszystko jest z pomidora. Zupa pomidorowa, chleb, tu jakiś taki w ogóle z serem chyba zapieczony. No on jest dobry. No to Patrycja, i z oliwkami masz też. Ja sobie wezmę ten serowy bochen. Patrzcie jakie bochny. To faktycznie taka
No. Taka chłodziona. Jeszcze kapka. Dobra, to wezmę taki Typ. typ. No i gitara. Siema. Jakby wszystkiego było mało, nawet piwo robią z pomidora. To tylko z górków cały. To też wow i super i tak dalej, i tak dalej. Ale robią. O, i tu tomaty, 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 tam tomaty, wszędzie tomaty. Proszę bardzo. Słynne tutaj o. Proszę, rzeka płynie, góra stoi, o, wodospad leci. A teraz, żeby to wszystko obejrzeć z góry, trzeba wejść. O, tam. O, pierunie. Był kiedyś na YouTubie słynny film Mydlił mi barana. No, uciekają, ale nie mają gdzie. No to tyle. Wodospad maciupki, wodospad średni i wodospad duży z bonusową możliwością wejścia za. Ostatnie atrakcje tego fantastycznego wyjazdu dzisiaj. Gorące źródła. No, póki co nie wygląda jakby miało być gorąco, ale spokojnie. Wystarczy tam godzinę przejść w tych górach, będzie super, zobaczycie. Tu stąd dymy wyszli. To nie jest normalny kraj. Sami widzicie, co tu się dzieje. Patrycja, chodź. No tak, 20 minut dopiero może minęło. Ale to nie jest łatwy teren. To nie jest bez tego łatwa trasa. To już będzie. To już tam za winklem, godą wam. To już tam będzie za winklem. Idę. Tam jeszcze, tu, tam jest ten dym, za tym dymem links, za tego i to już, i tam. I proszę Państwa, dotarliśmy, siedzą golasy i piją piwo, zaraz my. Proszę Państwa, rozebrać się tu to nie była łatwa sztuka, ale jak widzicie, warto. Rozebrać się i wejść do tego źródła, kiedy na zewnątrz jest 8 stopni i wieje, to jedno. Ale wyjść mokry z tej gorącej wody, wytrzeć się, przebrać baty, kiedy wieje i już jest 6 stopni, to już jest całkiem co innego. Niemniej jednak miejsce jest fantastyczne. Ciężko tu dojść, ale warto i polecam. Chociaż jeżeli ktoś jest wrażliwy na niskie temperatury i wiatry, może być bardzo ciężko. 4:37 nad ranem. Na polskie to już by była 6:37. 3 godziny spania jakieś, to tak akurat jedziemy z Patrycją na lotnisko. Patrycja. No, ludzie, jak widać, latają po świecie. Nie jest najgorzej, kazali nas zdjąć buty, w tyłku nie grzebali, za 1,5 godziny odlot.
O, drodzy Państwo, wycieczkę z Balic do Katowic i z Katowic do Bytomia już sobie odpuściłem. Ten film był wystarczająco długi. Piękny kraj ta Islandia. Jeżeli dotarliście do końca, zostawcie jakąś ocenę pod filmem. I jakbyście kiedyś mieli okazję, wybierzcie się, bo warto. Na razie.